ita iha Timor ne'e, loos duni Igreja Katólika ita mak sarani maioria iha Igreja Katólika, maibé mós dezde ita ukun rasik an tiha mai to'o agora ne'e, iha seitas oioin tama sai, i timoroan barak mós barak tama sai iha seita sira-ne'e, i durante tempu naruk ninian. I depois mós hanoin hanesan mós prezensa ho grupu foun ne'ebé agora mosu daudaun. Ne'e duni tempu Páskua, liuhusi Kuarezma i Páskua ne'e sai mós momentu de purifikasaun ba ita sarani sira-nia fiar. Liuhusi akontesimentus hotu ne'ebé ita liu, bele dala barak ne'e dezafia ita sarani ida-idak nia fiar, dook uitoan sarani sira-nia fiar, maibé hela fila fali ba sarani ida-idak mak tenke hamriik metin, atu la tuir arbiru, saida de'it mak ema oioin, doutrina oioin, fiar oioin mai, maibé fila fali, ne'e mak konvida sarani sira hotu iha tempu Páskua ne'e mai ita selebra ita-nia Páskua didi'ak.